nyei doix mingh duqv taux Zeiv Bieiv Wuic. Bieiv Zeiv Wuic za'gengh, jangx Sou Mbiuv za'gengh zunh duqv doz kuv muangx gorx, ziangh norm leiz-baaix ninh gorngv taux Ne^haa^mi nyei ziangh maengc oc, ndau wuov Ne^haa^mi se yietc dauh za'gengh ndau wuov hnamv haic Tin-Hungh oc, ndau wuov ninh longc sienx fim. Mv gunv ninh tengx hungh diex zoux jienv gong oc, bun naaiv hungh diex yaac mv baac ninh za'gengh longc sienx fim daux gaux. Ninh oix fu-sux Tin-Hungh, ndau wuov nqa'haav Tin-Hungh dau ninh nyei daux gaux aac, bungx nqoi ninh, nqa'haav ninh dorh jienv yietc zungv ninh nyei baeqc fingx mingh ceix laatc gaengh oc, ndau wuov ninh mbuo longc 12 hnoi ceix duqv norm laatc gaengh za'gengh mv zeiz hungh hec, mv baac weic sienx fim. Ndau wuov bun yie jangx taux nyei maengc gorngv, yiem nyei seix zeiv yie duqv buangh i nzunc gengh hniev haic nyei baengc, mv baac yie longc sienx fim gorngv Tin-Hungh haih zoux duqv nyei oc. Mv maaih yiemc Tin-Hungh haih zoux mv duqv. Ndau wuov mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh, mbuo oix zoux nyei haaix nyungc, ndau wuov Tin-Hungh haih zoux duqv nyungc-nyungc nyei. Mbuo hnamv mv zaaic nyei, mbuo hnamv mv taux nyei, mv baac Tin-Hungh haih zoux duqv nyei oc. Longc sienx fim, ndau wuov yie jangx taux yie ganh nyei ziangh maengc yaac za'gengh laengz zingh haic Tin-Hungh oc. Ndau wuov mbuo ganh hnamv mangc gaax maah, mbuo nyei mba'nziu maaih 20% zoux gong hnangv naaic, hnangv haaix nor ziangh laengc. Mv baac za'gengh longc sienx fim gorngv, nyei ziangh maengc daic fai nangh yie an jienv meih nyei zaangc oc. Ninh caux tengx jienv yie taux ih zanc daaih oc. Ndau wuov kaeqv gorngv nziex nyei hlaax maaih 25% naaiv, mv baac Tin-Hungh dorh ninh mingh aqv ni. Nyei zungv maaih 20 hnangv, Tin-Hungh caux liuz jienv yiem nyei oc. Diex zoux ninh nyei gong gaengh ziangx, mv haih zoux haaix nyungc lorqc, mv baac daaih maaih dauh mienh yiem naaiv hnangv. Ndau wuov daaih laengz zingh Tin-Hungh. Janx Sou Mbiuv aengx gorngv taux gorngv maaih nyungc baav mienh naaic haaix nyungc gong cuotv daaih gorngv laengz nzengc gorngv yie oix zoux, yie oix zoux, yie aengx yietv jangx daaih gorngv gorngv oc naaic, mv baac benx yie borqv. Weic zuqc tengx fongc gorngv ndau wuov ih hnyangx naaiv yiem Mienh Janv ninh mbuo maaih sieqv dorn wuic heuc yie tengx jienv, ninh tov daaih gorngv heuc yie tengx jienv dorh nzung nor. Yie zungv gaengh daux gaux mv baac yie laengz waac naaic, yie gorngv hnamv daaih duqv nyei lorqc nor. Ninh gorngv taux norm dorngx nor, yie jangx taux yie ganh gorngv zungv gaengh daux gaux ndaangc mv baac laengz gong yaac mv baac yie duqv gorngv mbuo zoux nyei kuv sienx Tin-Hungh oix tengx jienv oc. Tov meih mbuo tengx daux gaux oc. Mv norm hnyangx yiem 10 hlaax nyei 19 faah ziepc faah ziepc naaiv ninh mbuo maaih sieqv dorn wuic koi yiem Mienh Janv Janx-Taiv deic-bung. Yie mbuo maaih biei dauh dorh, tengx jienv dorh nzung nor, maaih yiem Portland nyei, Seattle nyei, caux jienv yie caux Taiv Fongc yiem naaiv California nyei, ninh mbuo yietc zungv bun nzung daaih yiem liuz nzingc yie mbuo domh nzoih gorqv-mienh hoqc gorqv-mienh nyei, mv baac taux wuov naaiv mingh juangc jienv baac ndau wuov tov Tin-Hungh ndau wuov tengx jienv qaqv yie mbuo haih baaux duqv mingh oc, haih dorh duqv naaic ndau wuov sieqv dorn wuic mingh. Tov Tin-Hungh nyei qaqv tengx jienv. Yie zuotc duqv yietc joux gorngv longc sienx fim. Yie hiuv duqv gorngv yie longc sienx fim yaac kaux meih mbuo muoz-doic jiu-baang yietc zungv doic nyei sienx fim tengx yie zorc longx nyei baengc hnangv lorqc. Naaic za'gengh ndau wuov gengh peix fuc haic nyei nyungc waac, za'gengh ndau wuov longc sienx fim. Yie zuotc duqv joux yiem nyei ziangh maengc laengz zingh camv oc. Zaaix gorngv heix mingh ndaangc naaiv, mingh se mingh ndaangc nyei oc, ndau wuov caangh ndaangc mi'aqv. Laengz zingh Tin-Hungh oc, bun yie mbuo ndau wuov maiv maaih mienh mingh camv, mv baac ndau wuov laengz zingh jiu-baang mienh muoz yietc zungv hnyouv ndaauv koi qangx bun yie mbuo, yaac Tin-Hungh yaac koi qangx bun yie mbuo duqv mingh. Ninh mbuo zunh doz kuv muangx gorngv ninh mbuo gorngv duqv camv nyungc longx gauh lorqc, wuov mbuo ganh nyei mbuoqc, ndau wuov mbuoqc ndoqv ba'laqc saa cuotv mingh. Ndau wuov haau faaux daaih liuz za'naaic hnangv wuom nor za'naaic cuotv nzengc mi'aqv oc. Ndau yie mbuo norm dorngx muangx dangh hnangv liuz za'naaic aengx cuotv nzengc mi'aqv. Ndau wuov korv-fiqv gorngv mv duqv doix deix nzuonx daaih bun mbuo mienh muoz doic zungv caux jienv muangx. Mv baac dongh wuov jangx duqv nyei, oix dorh daaih caux jienv meih mbuo, taanx caux meih mbuo oc. Yie haih jangx duqv nyei se ndau wuov ninh gorngv taux daauh muonz wuov ninh gorngv, อาจารย์สมยศ gorngv taux naaiv ziangh norm wuic naaiv ninh daaih gorngv taux wuov Ne^haa^mi nyei ziangh maengc oc. Liuz Ne^haa^mi hnangv haaix nor, ndau wuov longc Tin-Hungh hnangv haaix nor longc Ne^haa^mi nyei ziangh maengc daaih ceix wuov laatc weic wuov ninh nyei, weic ninh nyei jiu-baang, weic ninh nyei Tin-Hungh nyei guoqv, bun Tin-Hungh nyei mengh haih nqoi jienv mingh bun ninh mbuo duqv buatc. So dongh wuov ninh gorngv jienv mingh liuz ninh gorngv taux dongh hnangv Tin-Hungh oix longc meih zoux haaix nyungc nor, Tin-Hungh zorqv the burden in your heart, ninh gorngv taux Tin-Hungh zorqv norm m'kang jauv daaih an jienv meih nyei hnyouv ndaangc, bun meih za'gengh ziepc zuoqv nyei hnyouv daux gaux nyei aqv. ziepc zuoqv nyei hnyouv daux gaux liuz, ninh gorngv, Meih haaix zanc oix maaih haaix nyungc yiem meih nyei hnyouv, meih oix za'gengh zoux weic Tin-Hungh nor, heuc meih mv duqv gaengh goux mengh mbuox mienh camv. Mv zeiz gorngv dorh mingh kaux ndaangc, mv baac meih ganh oix zuqc za'gengh ziepc zuoqv nyei hnyouv daux gaux gaax, Tin-Hungh aac, naaiv za'gengh meih oix yie zoux fai mv zeiz? Fai mv zeiz meih nyei za'eix naaiv, yie ganh nyei za'eix fai za'gengh zeiz meih nyei za'eix heuc yie mingh zoux naaiv nyei? Liuz bun mbuo ganh oix zuqc longc ziangh hoc daaih mbuo ganh daux gaux caux Tin-Hungh. Ninh gorngv weic haaix nyungc mbuo oix zuqc daux gaux. Mbuo daux gaux naaic se bun qangx mbuo oix zuqc maaih ziangh hoc zuov nyeic daaih bun mbuo maaih ziangh hoc oix zuqc ndau wuov surrender hnangv mbuo za'gengh ndau wuov duqv ndau hnangv sung buoz za'gengh fungx nzengc bun Tin-Hungh oc. Liuz faam daaih oix zuqc bun mbuo haih duqv buatc ndau wuov, mbuo za'gengh duqv buatc gorngv clear picture, duqv buatc wuov ninh nyei fangx zeiv gauh njang deix gorngv Tin-Hungh nyei mouz deic bun mbuo hnangv haaix nor. Liuz duqv buatc gorngv ndau wuov mv norm qangx naaiv Tin-Hungh nyei za'eix bun mbuo se za'gengh hnangv haaix nor. Liuz ndau wuov mangc norm fangx zeiv naaic yiem Tin-Hungh nyei m'zing daaih, mv zeiz mangc yiem mbuo ganh nyei baamh mienh nyei m'zing aqv. Hiuv duqv gorngv mbuo Tin-Hungh heuc mbuo zoux nyei naaic mv zeiz yiem mbuo ganh nyei m'zing buatc, mv baac za'gengh hiuv duqv gorngv naaiv se za'gengh Tin-Hungh nyei za'eix bun mbuo duqv buatc liuz, yaac bun mbuo haih ndau wuov, bun mbuo nyei hnyouv haih dingc njiec gorngv, haih zieqv duqv gorngv Tin-Hungh nyei za'eix hnangv nor. Mv zeiz ei mbuo ganh nyei za'eix hnangv, mv baac ei Tin-Hungh nyei za'eix heuc mbuo zoux nyei. Liuz ninh gorngv ziex nzunc mbuo haaix nyungc yaac haiz oix zoux nyei, haaix nyungc yaac haiz oix zoux nyei, mv baac meih za'gengh zoux nyei ziex nyungc naaic, meih hnamv daaih meih ganh oix zoux weic Tin-Hungh fai Tin-Hungh za'gengh heuc meih, meih haiz Tin-Hungh za'gengh heuc meih zoux nyei aqv. Meih zuqc ndau wuov dorh daaih zaah mangc gaax meih ganh nyei maengc naaic, zoux daaih bun yie haiz zaah yie ganh nyei maengc camv nyei oc. Ndau bun yie ganh caux Tin-Hungh gorngv waac gorngv, Tin-Hungh aac, yie zoux nyei nyungc-nyungc naaic meih heuc yie zoux fai? Fai mangc jiex daaih yiem mbuo ganh nyei maengc naaic, dongh dauh dauh dongh ih zanc fu-sux jienv Tin-Hungh naaiv, mbuo zoux nyei naaic, meih haiz gorngv Tin-Hungh za'gengh heuc meih fai, fai meih ganh haiz meih eix zoux weic Tin-Hungh fai? Hnangv za'gengh Tin-Hungh heuc meih nor, meih maaih dongh wuov, maaih norm hnyouv haiz gorngv Tin-Hungh ziepc zuoqv nyei heuc taux meih ganh lingc jeiv nyei liuz, meih oix zoux naaic weic Tin-Hungh nyei aqv. Hnangv nor cingx daaih meih zoux nyei gong cingx daaih nqoi jienv mingh, nqoi, haih nqoi biangh ziangh biouv aqv yoc. Meih zoux nyei, meih cingx daaih mv ndortv hnyouv lorqc haic aqv. Ninh gorngv taux mbuo oix zoux nyei naaic, mbuo daux gaux liuz, ziouc ndau wuov cuotv qaqv liuz aengx daux gaux, aengx cuotv qaqv, aengx daux gaux, aengx cuotv qaqv. Ninh gorngv taux pray, action, pray, action, pray, action. Hnangv nor kuinx jienv mingh liuz cingx daaih gong cingx daaih haih nqoi nor. Liuz jiex mingh nqa'haav laai ninh gorngv, mv daan mbuo naaic hnangv, mv baac hnangv za'gengh Tin-Hungh heuc mbuo zoux haaix nyungc gong naaic, ninh bun qangx yaac bun mienh daaih dengv mbuo, yaac bun ndau wuov, bun ninh nyei vision, bun ninh nyei, bun mbuo duqv buatc zien gorngv naaiv se za'gengh ninh nyei za'eix. Liuz nqa'haav laai ninh gorngv taux heuc mbuo mv dungx lueic oc, oix zuqc jorm hnyouv nyei yietc jien fu-sux Tin-Hungh yiem wuov Lomaa Sou 12 zaang 11 yiemc wuov, gorngv heuc mbuo mv dungx lueic, dauh dauh jien oix zuqc fu-sux Tin-Hungh hnangv ih zanc mbuo fu-sux jienv Tin-Hungh, mbuo mv dungx lueic yiem mbuo zoux nyei jauv oc. Aengx jien fu-sux jienv Tin-Hungh, laengz zingh camv, Tin-Hungh ceix fuqv. Laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh gorngv waac juov. Yie oix gorngv nyei maaih i diuh daan faix dingx laaih caux jienv ndau wuov Bide nyei jauv oc. Daan faix dingx laaih naaic, haiz ziex nzunc nyei, mv baac yie haiz ziex nzunc mv baac haiz ninh baqv zuqc duqv zuqc nyei hnyouv nyei oc. Ninh gorngv, yie gorngv diqv dien muonc diqv dien taux wuov daan faix dingx laaih nyei jauv, hiuv duqv mbuo dauh dauh hiuv duqv longx nyei taux wuov diuh gouv, mv baac gorngv diqv dien ndau wuov daan faix dingx laaih se ndau wuov Yesu nyei waac beiv, ninh gorngv taux dauh dorn faix oc, ninh oix tov Tin-Hungh, oix tov ninh nyei die bun ninh nyei wuov jaa-sic dongh wuov ninh die oix paaiv ziangx bun ninh wuov deix wuov oc. Ninh die mv gaengh, caux se gox mv baac caux se mv gaengh nzuonx seix, mv baac ninh tov ninh die paaiv bun ninh nyei buonc dongh ninh oix duqv zingc wuov deix wuov bun ninh aqv. Ninh die mv haih fungc zoux paaiv bun ninh liuz, ninh cuotv jauv mingh go nyei, zaaux nzengc ninh zinh nyaanh liuz, taux naaiv, taux norm ziangh hoc ninh zaaux nzengc ninh nyei zinh nyaanh liuz, doix jienv deic-bung, norm deic-bung maaih wuov ngorc hnaangx nyei ziangh hoc liuz ninh yaac mv maaih haaix nyungc nyanc aqv oc. Ninh ziouc mingh uix wuov, tov janx uix wuov dungz, yungz dungz. Yungz gau ninh haiz hnyouv sie haic, ndau wuov oix zorqv buatc dungz siaaux yaac kuv nyei, oix zorqv dungz siaaux nyanc, mv baac biauv-ziouv mv bun ninh nyanc dungz siaaux. Ninh zueiz jienv wuov hnamv zuqc naaiv nyei die nyei biauv nyei bou zungv ndau wuov maaih gauh nyanc, gauh longx, gauh longx yaac maaih caux se maaih zengc maaih guangc nor haaix oc. Ninh naaiv benx yietc dauh dorn fungc hnangv nor daaih doh naanc nyei naaiv deic-bung go haic nyei dorngx, muoz-doic haaix nyungc mv maaih aqv. Ninh hnamv zuqc ninh gorngv, yie zuqc nzuonx mingh daaih nqaang mingh tov ninh die guangc zuiz oc. Ninh die yiem biauv gox aqv, mv baac ninh hnoi-hnoi cuotv jauv-kuv mingh zuov jienv ninh nyei die, ninh dorn nzuonx, buatc ninh hnoi-hnoi mangc, buatc mv nzuonx, hnoi-hnoi mangc, buatc mv nzuonx. Aeqv, maaih hnoi buatc ninh dorn nzuonx oc, mbuo hiuv duqv ninh dorn yungz dungz nyei mienh, maybe zuqv lui hnangv ba'nyaaic huv nor, mv maaih lui-houx zuqv longx, yaac caux jienv la'hopv nyei, yaac mv duqv sin nzaaux deix oc. Nzuonx daaih ninh die yiem wuov go nyei, maybe mbuo hiuv duqv mienh gongx nyei naaic m'zing guov deix oc. Mv gunv ninh dorn nyuonh fangx tiuv fai korng jaic nyei fai, mv baac ninh die zieqv duqv nyei, weic zuqc naaic se benx ninh dorn. Liuz ninh ziouc tiux jienv mingh. Mv zeiz ninh dorn tiux jienv daaih lorz ninh, ninh ganh tiux ndaangc, ninh tiux mingh lorz ninh dorn, caux se aengx zom ninh dorn, mv hiuv ninh dorn ndongc haaix ndau, mv baac ninh ndau wuov, ninh nyei hnamv caux ninh nyei oix fim caux jienv ndau wuov ninh nyei korv-lienh nyei hnyouv naaic, la'kuqv nzengc buatc jauv ndau wuov ninh dorn hnangv naaiv nor yiem laangz nyei jauv, mv baac ninh dorn bueix njiec wuov mbuox ninh die gorngv, Die aac, yie ziqc zuiz Tin-Hungh yaac ziqc zuiz meih aqv. Tov meih ndau wuov guangc nqoi nyei zuiz oc. Ndau wuov ninh, yie mv puix duqv benx meih nyei dorn aqv. Yie laengz benx meih bou. Mv baac ninh nyei die gorngv ndau wuov, ndau wuov heuc ninh bou mingh zorqv wuov domh lui daaih bun ninh dorn zuqv jienv oc. Janx gorngv hnangv restore ninh dorn daaih benx ninh dorn, mv zuqc hnangv wuov benx ninh bou nor. Yie haih jangx zuqc naaiv haiz hnyouv mun nyei, weic zuqc mbuo benx dauh dauh benx zuiz-mienh, mbuo mv gunv mbuo mingh dorngc jauv go nyei dorngx, mbuo deix baav nor mbuo haiz oix nzuonx yaac mv kuv ziangh nzuonx, gengh taux mbuo ndortv naanc nyei ziangh hoc, taux ndo nor mbuo da'faanh mbuo repent, da'faanh mbuo gengh nyiemc zuiz, ziepc zuoqv nyei nyiemc zuiz nor, Tin-Hungh oix guangc mbuo nyei zuiz. Hnangv dauh deix nor ninh ndau wuov hnamv ninh dorn hnangv janx gorngv unconditional love wuov, mv maaih haaix nyungc zoux bun ninh mv haih hnamv ninh dorn. Gunv ninh dorn mv ziqc zinh, mv puix duqv ninh hnamv, ndau wuov ninh dorn ganh mv baac haiz ninh ganh mv baac mv ziqc zinh zipv ninh die nyei ndau wuov cingx nyeic la'haaix dorh ninh daaih nqaang, mv baac weic zuqc ninh nyei die nyei hnamv oc, ninh die guangc ninh zuiz, liuz bun ninh aengx nzuonx daaih lorz ninh die caux ninh die mbuo jiex youh nyei youh. Mbuo fih hnangv nyei, se gorngv mbuo leih Ziouv Tin-Hungh go, mbuo mv gunv mbuo yangh dorngc jauv go nyei, mv baac se gorngv mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, Tin-Hungh oix ziepc zuoqv nyei guangc mbuo nyei zuiz. Ninh aengx oix dorh mbuo nzuonx daaih lorz ninh caux ninh yiem. Mv gunv mbuo ndongc haaix mv ziqc zinh fai haiz mbuo ganh haiz lorz gorx, mv baac Tin-Hungh da'faanh mbuo nyiemc zuiz bun ninh hnangv, ninh la'kuqv nzengc buoqc jauv oc. Aengx jiex mingh yie oix gorngv taux wuov Bide nyei jauv wuov, dongh wuov muonz wuov, ninh, Yesu oix zuqc maaic wuov muonz wuov, ninh caux jienv sai-gorx mbuo oc. Yesu gorngv wuov, mv lauh aqv, ninh oix zuqc daic liuz, zuqc mienh zorqv aqv, meih mbuo oix biaux nzengc yie mingh. Bide nyei sai-gorx mbuo haaix dauh gorngv ndau wuov, ninh mbuo hnamv Yesu, gan Yesu nyei, mv baac maaih Bide gauh gorngv, ninh gorngv, Ziouv aac, maiv gunv bieqc loh fai maiv gunv daic, yie oix caux meih yietc yiem yietc ndui nor. Liuz nqa'haav muonz, Yesu gorngv, Bide aac, naaiv yiem naaiv jiex ndaangc jai nqaaix, meih zungv oix maiv nyiemc yie buo nzunc. Liuz gorngv baac liuz wuov, mienh daaih zorqv Yesu mingh liuz wuov, ninh sai-gorx yietc zungv za'naaic faatv nzaanx nzengc, zengc Bide ganh. Ninh biaux mv baac leih go deix nyei, mv baac gan jienv Yesu mingh nyei oc. Hnangv naaiv deix Ninh gorngv taux a'jang Sou Yotv gorngv taux maaih deix naaic mbuo oix gan Yesu nyei mv baac maiv doic gan ndongc haaix fatv, leih go deix leih go deix mangc jienv mingh nyei. Ninh gorngv maaih deix hnangv nor, hiuv deix mbuo leih go leih go nor mbuo haih biaux Yesu nyei oc. Mv baac Bide maaih diuc nor ninh gan jienv Yesu mingh liuz oix mangc gaax ninh oix zoux haaix nyungc bun Yesu nyei, mv baac ninh yiem go nyei yaac gamh nziex nyei, gamh nziex wuov deix zieqv duqv ninh aengx zorqv ninh caux jienv liuz nor ninh yiem go nyei liuz, maaih mienh daaih buatc ninh gorngv, Naaiv meih baac gan ninh wuov dauh niaa, caux ninh wuov dauh haac nor. Ninh gorngv, Yie mv hiuv niaa, dauh mienh, yie mv hiuv duqv. Ninh mv yiemc Yesu buo nzunc oc. Liuz taux da'faam wuov nzunc ninh gorngv baac hnangv jai gengh ndaix liuz ninh gengh hnyouv mun haic dongh naaic Yesu gorngv nyei waac ninh zieqv duqv ninh, ninh gengh wuov gorngv zinh ndaangc naaiv ninh gorngv duqv ndau wuov henv nyei oc, gorngv ninh ndongc haaix ninh maiv guangc Yesu, ninh ndongc haaix ninh gan Yesu gan taux daic. Mv baac gengh taux kouv nyei ziangh hoc naaic ninh mv nyiemc Yesu. Mv baac ndau wuov nqa'haav ninh goiv hnyouv daaih oc, Yesu paav nangh da'nqaang daaih ninh goiv hnyouv daaih liuz nqa'haav ninh aengx, Yesu aengx, ninh aengx goiv hnyouv daaih aengx gan Yesu, aengx Yesu naaic aengx maaih nzunc naaic gaax ninh, Bide aac, meih hnamv yie nyei aac? Bide gorngv, Yie hnamv nyei. Yesu naaic gaax, Bide aac, meih hnamv yie nyei aac? Bide gorngv, Yie hnamv nyei. Yesu naaic nzunc, Bide aac, meih gengh hnamv yie nyei aac? Bide gorngv, Ziouv aac, meih hiuv duqv yie hnamv meih nyei niaa. Liuz ninh gorngv buo nzunc oc, mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei hnamv za'gengh longx haic. Mv gunv ndau wuov Bide zinh ndaangc ninh ndau wuov mv nyiemc Yesu buo nzunc, mv baac ninh bun qangx Bide buo nzunc gorngv ninh hnamv Yesu nyei. Tin-Hungh se dongh wuov hnamv haic baamh mienh yaac maaih korv-lienh maaih en ceix bun mienh. Mv gunv mbuo ndau wuov ndongc haaix nyei mv hnamv ninh fai leih go ninh, mv baac ninh still bun qangx mbuo aengx da'nqaang oc. Mbuo hiuv duqv yiem naaic daaih Bide nqa'haav ninh gengh sienx Tin-Hungh longx, mv gunv ninh zuqc dapv loh, ninh yaac zunh jienv Tin-Hungh, zunh jienv Yesu nyei kuv fienx mingh. Nqa'haav ninh daic, ninh gengh zuqc ding daic hnangv Ziouv Yesu nor, mv baac ninh gorngv ninh mv puix duqv hnangv Yesu nor daic, oix dongh da'gangx wuov ding daic oc. Mbuo buatc taux naaiv, mv gunv mbuo dauh dauh maaih mbuo nyei wuov mau nyei dorngx, maaih weakness baac da'faanh mbuo sienx kaux Ziouv Yesu nor, ninh aengx haih bun mbuo aengx duqv qangx aengx serve jienv ninh mingh wuov, aengx fu-sux jienv ninh mingh wuov douh oc. Ninh gorngv mbuoqc naaiv, naaiv dongh wuov baac zuqc nyei hnyouv nyei dorngx dongh deix. Mangc ndau wuov, mangc naaiv maiv ziangh hoc ndaauv, yie nzutv lorz ndau wuov deix dien, da'dangh ndau wuov sux ninh daaih ndau wuov nzutv zunv yietc zungv nyei. Mv nzunc yie mbuo mingh nyei naaic, yaac mingh dorh nzung caux jienv oc, ndau wuov maaih, yie aengx caux jienv ndau wuov dongh hnyouv gorn nyei gong daaih nza'hmien naaic, daauh muonz caux da'nyeic muonz naaiv duqv muangx longx deix nyei Ging-Sou. Liuz daaih jiex mingh wuov douc naaic, yie ndau wuov heuc yie caux jienv ndau wuov zoux deix CD lorqc haaix, zoux nyungc zengc wuov nor mv maaih ziangh hoc ndau haaix muangx. Yie daaih yie se gorngv deix daauh muonz yie haiz nyei oc, jangx ndau wuov muangx buv yaac gorngv deix nyei, ndau wuov Jomc Kuonh yaac gorngv deix nyei wuov, a'ndorm ndau wuov Jomc Hingv nor Jomc Kuonh njiec yaac wuov maengx ndau wuov dorh Ging-Sou oc, wuov yaac gorngv deix nyei. Yie se gorngv deix ndau wuov gorngv background norm wuic nyei, ninh longc haaix norm gorn-ndoqv daaih gorngv taux jorm hnyouv nyei jauv oc. Ninh longc wuov Ne^haa^mi nyei gouv, yiem naaiv wuov buonv Ne^haa^mi wuov buonv sou, zoux nyungc zeiv dorh mbuo hiuv duqv gorngv taux jorm hnyouv nyei jauv oc. Yiem daauh muonz ninh daaih longc ndau wuov Ne^haa^mi da'yietv zaang da'yietv mingh taux 11 mingh. Ninh gorngv taux mbuo oix zuqc jorm hnyouv hnangv Ne^haa^mi nor. Ne^haa^mi hnangv nor jorm hnyouv ninh gorngv deix daaih naaic. Jiez gorn ninh gorngv taux I^saa^laa^en Deic-Bung naaic, weic laaix ndau wuov mv muangx Tin-Hungh nyei waac oc, zoux zoux nor ndau wuov Tin-Hungh dingc zuiz ndau wuov. zoux zoux Tin-Hungh aengx ceix fuqv bun ninh mbuo, zoux zoux Tin-Hungh aengx dingc zuiz mbuo. Daaih mingh mingh daaih daaih nyei hnangv fu'jueiv ninh mbuo maaih douc nyei ziangh horngh, maaih douc mv ziangh horngh, maaih douc ziangh horngh, maaih douc ziangh horngh. Tin-Hungh, mbuo borqv njaaux fu'jueiv buatc ninh mbuo ziangh horngh douc, maaih douc aengx mv ziangh horngh aqv. I^saa^laa^en Deic-Bung hnangv nor, ninh mbuo weic laaix ninh mbuo mv ziangh horngh, nqa'haav yiem Solomon jiex liuz, ninh mbuo deic-bung baaix benx jiez guanh liuz, ndau wuov Mbaa^mbi^lon bieqc daaih mborqv ninh mbuo liuz, zorqv caangv ninh mbuo mienh mingh oc. Mingh liuz nziex 70 hnyangx nyei dorngx liuz, ndau wuov Mbaa^mbi^lon ninh mbuo aengx bun ninh mbuo mienh daaih nqaang, I^saa^laa^en mienh duqv daaih nqaang ninh mbuo nyei deic-bung mingh. Maaih deix daaih nqaang mingh aengx ceix ninh mbuo nyei wuov zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Daauh nzunc ninh mbuo daaih nqaang mingh ceix zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Da'nyeic nzunc ninh mbuo fungx wuov dauh sai mienh heuc Ezaa nor, daaih nqaang mingh orn hnyouv ninh mbuo mienh, ninh mbuo mingh gau ganh biaux cuotv mingh liuz, ninh mbuo la'kuqv ninh mbuo buoqc zaangc nyei jauv, ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei oc. Ninh mbuo namx hnyouv, ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh. Liuz wuov dauh sai mienh daaih nqaang nzuonx mingh njaaux Ging-Sou, ninh mbuo aengx bun ninh mbuo aengx jorm hnyouv Tin-Hungh nyei jauv daaih. Mv baac mv gunv ninh mbuo duqv maaih zaangc Tin-Hungh nyei biauv, ninh mbuo duqv hiuv duqv deix Ging-Sou nyei, mv baac ninh mbuo nyei, ninh mbuo zingh laatc naaic mbaang nzengc. Ninh mbuo gaengh yaac laatc, gaengh yaac ninh mbuo huv nzengc, maiv dorngx win-wangv bieqc, hungh hec bieqc nyei oc. Ninh gorngv taux naaic liuz, a'jang ninh mbuo gorngv deix nyei, mbuo jiu-baang nor mv baac hnangv nor fai? Ih zanc mau jienv njiec, mau jienv njiec, hungh hec Saadaan bieqc. Mbuo sienx fim mau daaih, mbuo hnangv mbuo zingh laatc nor mv maaih dorngx nqaeqv oc. Ninh gorngv diqv dien haaix nyungc mbuo za'naaic mau nyei, za'naaic baqv zuqc mbuo nyei. Diqv dien faang mienh zoi deix haaix nyungc yaac zuqc mbuo nyei. Mbuo nyei zingh laatc mbaang njiec, mbuo zuqc wuov jorm hnyouv. Wuov, ninh gorngv taux Ne^haa^mi naaic maaih biei nyungc, nyungc zeiv bun mbuo haih zuotc duqv nyei. Da'yietv nyungc, ninh za'gengh muangx Tin-Hungh nyei waac. Ninh mv zeiz eix ninh ganh nyei hnyouv oix zoux, ninh muangx Tin-Hungh, muangx longx nyei Tin-Hungh mbuox ninh zoux haaix nyungc oc. Tin-Hungh bun ninh zieqv duqv wuov I^saa^laa^en Mienh buangh zuqc nyei naanc zingh oc. Gorngv taux ninh maaih dauh doic gorx-youz daaih taux mbuox ninh, buangh ninh nyei naaic, ninh zoux gong naaic, ninh tengx wuov dauh Besie Hungh oc, ninh an, jangx duqv ninh mbuox, ninh tengx wuov dauh zoux wuov bouh zaanv bun wuov dauh wuov hungh dauh hungh. Haaix zanc nyungc gong naaic za'gengh jienv haic, meih yiem hungh diex yiem nza'hmien, meih hungh diex yaac bungx hnyouv haic dauh mienh oc. Se gorngv haaix zanc meih zoux norm gong, hungh diex mv bungx hnyouv meih, ninh mbuo haih zoux haic meih, ninh mbuo mbienv hnyouv, ninh mbuo haih gapv meih jaang daic. Ninh za'gengh bungx hnyouv haic, hungh diex bungx hnyouv haic ninh nyei. Mv baac ninh haaix zanc buangh hungh diex, ninh mbuo zuqc gamh nziex nyei, mbuo zoux mv horpc, hungh diex haih daic daic mbuo nyei. Mv baac ninh wuov, ninh maaih dauh doic daaih, ninh mbuo mbuox ninh gorngv taux yiem naaic I^saa^laa^en daaih buangh ninh njaaux, ninh naaic gaax, Ov, mbuo nyei deic-bung ih zanc hnangv nor. Ninh gorngv taux deic-bung laatc mbaang nzengc, za'gengh ndau wuov kouv horpc mienh, kouv, ndau wuov kouv naanc camv haic, deix zuqc doqc daaih yie jangx. Ok, naaiv ninh yiem da'yietv zaang da'faam yiemc, ninh mbuo mbuox yie, yiem Yu^ndaa Deic-Bung zuqc guaatv mingh, zuqc guaatv mingh duqv maengc cuotv aengx nzuonx daaih nyei mienh zuqc doh naanc kouv haic, yaac zuqc diev nyaiv. Ye^lu^saa^lem Zingh laatc mbaang zingh gaengh yaac zuqc douc buov waaic nzengc. Ninh hietv haiz naaic, ninh gengh haiz hnyouv mun haic oc. A'jang wuov mangc buv ninh gorngv taux oc, hnyouv mun, Tin-Hungh bun ninh zieqv duqv, ninh gengh hnyouv mun. Tin-Hungh bun burden, bun ninh haiz hnyouv, haiz hniev haic. Ninh mbuo bun mbuo zieqv duqv, o, mbuo haaix zanc mbuo haiz wuov maaih hnyouv buatc, mbuo buatc mienh maaih naanc zingh fai mbuo buatc haaix nyungc naaic mbuo haiz oix tengx haic, laengz ziex Tin-Hungh bun daaih nyei. Fai haaix nyungc gong mbuo buatc naaiv jiu-baang nor, buatc norm gong naaic gengh haiz horpc zuqc maaih dauh mienh zoux haic, mv baac mv baac maaih dauh mienh zoux naaic nziex deix Tin-Hungh bun meih norm burden naaic. Se gorngv wuov ih zanc naaiv yiem naaiv, meih buatc haaix norm gong yiem naaiv jiu-baang naaiv, zoux nyungc maaih dauh mienh zoux norm gong aqv. Nziex Tin-Hungh oix heuc meih zoux norm gong, mv baac meih kungx oix nor ganh dauh hnangv oc. Norm burden naaic, se gorngv Tin-Hungh oix bun haaix dauh zoux nyei gong nor, bun dauh mienh buatc oc, dauh mienh buatc ndaangc. Mienh buatc liuz zuqc hnoi ninh ganh hnamv aqv oc. Meih lorz gaax ga'nyiec mv maaih nor, nziex Tin-Hungh heuc meih zoux. Nor se gorngv Tin-Hungh heuc meih zoux mv baac meih ganh buatc ga'nyiec nyei, meih mv buatc, meih zuqc, naaiv jiex maaih gaax nor, meih zuqc sell nor, maaih liuz bun ninh mbuo caux jienv meih buatc oc. Meih mv haih aapv mienh, weic zuqc ninh mbuo mv buatc norm gong naaic. Tin-Hungh bun meih ganh buatc hnangv. Zuqc hnoi mbuo zoux, yie hietv buatc liuz zoux, yie jorm hnyouv oix zoux haic, maiv ninh cie naaic heuc mienh caux jienv zoux aapv mienh nor, mienh mv buatc nor, mienh mv a'hneiv. Se gorngv mbuo haih hnangv ninh mbuo gorngv, Ne^haa^mi ninh buatc liuz ninh zorc jorm hnyouv, ninh zorc mingh kuinx deix mienh. Deix mienh caux jienv ninh jorm hnyouv, ninh mbuo cingx daaih jiez gorn ceix zingh laatc oc. Yie buatc ninh njaaux nyei hnangv nor, a'hneiv se mbuo jorm hnyouv ndaangc nor, mbuo aengx mingh kuinx mienh, mbuo orn mienh nyei hnyouv. Zuqc hnoi mienh aengx caux jienv jorm hnyouv daaih nor, ninh naaic gaax mbuo, meih mbuo ni oix benx Ne^haa^mi nyei fai? Oix mingh tengx mienh, oix kuinx mienh, bun mienh jorm hnyouv faaux daaih nyei fai? Hnangv fai meih ganh jorm hnyouv, meih oix zoux nzengc, sueih binc mienh zoux mv zoux yaac mbaaux fai? Yaac maaih deix ninh gorngv, maaih deix nor, mbuo buatc nyei mv baac, buatc guaax hnyouv nyei mv baac naaic, hei, naaic mv zeiz nyei gong. Ne^haa^mi se gorngv ninh hnangv nor hnamv naaic, yie naaiv zoux hungh diex nyei gong, mv duqv mangc, yie hnoi-hnoi caux hungh diex gorngv waac, yie zoux hlo nyei gong, maaih mengh nyei gong. Wuov deix mienh nyei sic naaic, ninh mbuo nyei sic mv zeiz nyei sic nor. Maaih deix nor mbuo naaiv jiu-baang, mbuo naaiv gong naaic jiu-baang mienh gox nyei gong, naaic fin-saeng nyei gong, naaic mv zeiz nyei, mv dongh daaih, mv dongh daaih heuc yie zoux. Mbuo hnangv nor hnamv naaic maaih deix nor. Tin-Hungh bun da'yietv ninh bun ninh guaax hnyouv taux ninh gong, bun ninh buatc, yaac bun ninh maaih za'eix hnangv haaix nor benx norm gong. Jangx ndau wuov, gorngv taux mbuo yaac oix zuqc daux gaux nyei. Tin-Hungh bun diqv dien ndau wuov mbuo buatc liuz nor mbuo zuqc daux gaux, zaah mangc gaax ninh oix bun mbuo hnangv haaix nor benx norm gong. Mbuo mv zeiz la'haiz liuz zoux gengh zoux jienv mingh. Yie gorngv taux naaiv yie jangx zuqc Mose. Zinh ndaangc wuov ninh hietv buatc ndau wuov I^saa^laa^en Mienh yiem I^yipv Deic-Bung kouv nyei ziangh hoc, ninh zinh naaic laaic gorngv Tin-Hungh heuc ninh zoux nor, buatc wuov I^saa^laa^en nyei baeng hoic deix ninh, ninh mbuo nyei Yiutai Mienh oc, ninh zorqv wuov deix mborqv daic muoz jangx deix hnangv. Mv zeiz Tin-Hungh nyei ziangh hoc, ninh zinh naaic caangv ziangh hoc zoux. Zuqc hnoi taux nqa'haav Tin-Hungh heuc ninh yaac gorngv, yie mv haih zoux aqv. Maaih zeiz nyei fai? Mbuo mienh naaic hnangv nor maaih deix naaic, Tin-Hungh jienv heuc meih zoux, ninh yaac caangv jienv zoux jienv mingh aqv. Zuov deix taux Tin-Hungh heuc meih zoux, yie oix zoux, yie mv haih zoux, yie mv maaih zeiz. Dongh heuc yie heuc wuov dauh, wuov dauh gauh haih. Yie jangx taux norm gorngv hnangv nor, mbuo jorm hnyouv nor mbuo zuqc naaic gaax Tin-Hungh, ninh heuc yie zoux fai? Taux wuov ziangh hoc yie horpc zuqc zoux fai? Gorngv mv gaengh horpc nor mbuo mv gaengh zoux, mbuo zuov jienv ziangh hoc, ziangh hoc zuqc jiex daaih, mangc jiex zuqc ziangx. Mbuo gorngv Ne^haa^mi oix zuqc zunh. Ninh daux gaux mv baac aengx maaih yietc nyungc daux gaux nor. Ninh mbuo daux gaux naaic mv zeiz gorngv daux gaux yietc hnoi i hnoi, gorngv taux daux gaux ndorm muonz daux gaux mv baac ninh gaux bieiv hlaax cingx daaih mingh buangh taux hungh diex, dongh wuov ninh bun wuom hopv taux wuov, bun zaanv hopv taux hungh diex. Ninh daux gaux bieiv hlaax liuz ninh faaux wuov hnoi ninh tov Tin-Hungh bun ninh gorngv duqv horpc nor. Ninh hietv gorngv liuz, dongh hungh diex naaic mv zeiz sienx Tin-Hungh mienh. Ninh mv ziouc taux Tin-Hungh nyei jauv. Ninh mv hnamv Tin-Hungh mienh baac Ne^haa^mi heuc nor zungv hnangv daaih gorngv eix gaux liemh zeih hnangv. Mv daan gorngv eix bun ninh nzuonx mingh ceix zingh laatc hnangv. Ninh gorngv maaih longc haaix nyungc mbuox yie, yie bun nzengc meih. Mangc gaax Tin-Hungh zoux nyei za'eix. Naaic maiv zeiz sienx Tin-Hungh nyei mienh, mv horpc zuqc guaax hnyouv taux ninh nyei mienh, mv baac ninh a'hneiv weic zuqc Ne^haa^mi muangx Tin-Hungh nyei waac, ninh daux gaux doix Tin-Hungh nyei ziangh hoc. Mv zeiz ninh nyei ziangh hoc, Tin-Hungh nyei ziangh hoc naaic meih zoux nyei gong naaic zoux duqv mingh nyei. Mv zeiz Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mbuo ganh nyei ziangh hoc, mbuo nyei ei mbuo nyei hnyouv eix nor, zoux ndongc haaix zoux mingh, zoux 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 nor mbuo gengh ndorpc aqv, zoux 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 nor mbuo kouv mbuo ganh tuix bouc. Mbuo naaic wuov jienv haic, mbuo zieqv duqv norm dorngx. Ne^haa^mi daux gaux ziangh hoc yaac mv zeiz ninh ganh oc, ninh heuc yietc zungv mienh caux jienv ninh daux gaux. Nzunc baav mbuo daux gaux gau, mv mingh ninh mbuo zuqc heuc mbuo nyei doic heuc jienv yietc zungv tengx jienv mbuo gapv hnyouv gapv qaqv tov Tin-Hungh. Se gorngv mbuo ganh daux gaux doqc nor, mbuo haih ndortv hnyouv nyei. Yie hiuv duqv nyei mbuo mienh aah, mbuo daux gaux i nzunc mv duqv, daux gaux i nzunc mv duqv, buo nzunc mv duqv, singx jiez faang liuz liuz nyei, naaiv Tin-Hungh daaih mv bun yie. Ninh mbuo daaih dingh oc. Ninh mbuo se zuqc ndau wuov longc noic nyei daux gaux diev jienv. Hnamv daaih yie gorngv mbuo naaiv hnangv ndau wuov, mbuo jiex mingh liuz wuov ndau setv meih gorngv camv, gorngv maaih qangx mungz gauh camv deix. Ok, diev duqv nyei fai, zuov duqv nyei fai? Duqv nor diev norm leiz-baaix duqv nyei lorqc. Longc noic oc, weic zuqc diev norm leiz-baaix nor, ninh mv bieqc taux naaiv nor nziex mbuo mv nangc bieqc hnyouv, mv baac yie tov longc tien ziangh hoc nor dangh yie bun wuov Fu-Wangc Ceix Jaa ninh taan diqv dien taux box taux ninh mbuo nyei jauv-louc dangh yaac waanc mingh guon leiz-baaix oc. Tov longc noic, weic zuqc ninh mbuo dauh dauh gorngv daaih laengz zingh Tin-Hungh, mbuox ninh mbuo taux gorngv, hei, mbuo duqv mingh, jiu-baang duqv fungx mbuo mingh, mbuo nzuonx daaih mv camv yaac zuqc taan deix, mv zuqc taan haih gengh haih kuonx hnyouv gorngv daaih haih king gorngv cin-maanc hnangv meih haih king nor, mv dungx gorngv aqv, weic zuqc hnangv nor naaic mv oix bun king naaiv oc, benx mangc. Mv baac se Tin-Hungh dorh jienv ninh mbuo dauh dauh yietc laanh taan diqv dien, dongh ninh mbuo duqv zipv nyei, yaac bun mbuo lomh nzoih duqv haiz, mbuo mv duqv mingh mv baac mbuo duqv haiz taux gorngv mingh taux aa-jaan Sou Yopv zunh nyei njaaux nyei za'gengh longx haic. Ninh mbuo gorngv nzengc jiez gorn nyei, mv zuqc yie gorngv nyei se mbuo duqv hnangv nor gorngv oc, wuov, weic zuqc mbuo jorm hnyouv fu-sux Tin-Hungh. Mbuo haaix zanc jorm hnyouv fu-sux Tin-Hungh nor hnangv haaix nor? Mbuo yietv jorm hnyouv fungx mbuo maengc nor, maaih ging-borqc. Ok, yie gorngv nyei nor mv nangc benx muangx. Ging-borqc nyei jauv gengh maaih, weic zuqc Saadaan gengh maaih. Haaix zanc mbuo gorngv mbuo fungx mbuo nyei maengc bun Tin-Hungh nor, hnangv nor maaih la'nyauv cuotv daaih mv zeiz? Hnangv mbuo la'guaih yiem oc, mbuo daaih taux leiz-baaix hnoi mbuo mingh, mbuo gorngv mbuo sienx nyei waac mbuo mv zoux nyungc nor, Saadaan naaic leave you alone, ninh gorngv, sueih mbenc meih. Mv baac meih yietv jorm hnyouv fu-sux Tin-Hungh, jorm hnyouv oix fu-sux Tin-Hungh, yiem Tin-Hungh nyei gong, jorm hnyouv fungx maengc gan Ziouv Tin-Hungh nor, maaih ging-borqc nyei jauv oc. Zeiz nyei fai? Ok, weic zuqc Saadaan naaic ninh mv gamh nziex mbuo, fin-saeng njaaux, Saadaan ninh gamh nziex Tin-Hungh. Mbuo naaiv baamh mienh oc, hnangv nor mbuo mv bangc kaux Tin-Hungh nyei qaqv nor, mbuo noic duqv hingh Saadaan nyei qaqv. Tin-Hungh nyei qaqv henv, Saadaan maiv gamh nziex mbuo, gamh nziex Tin-Hungh. Ok, yie jiez gorn gorngv naaic, yiem da'nyeic Ti^mo^tai oc, da'faam zaang 12 gorngv, haaix dauh oix caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh, gan longx Tin-Hungh, wuov dauh ziouc zuqc mienh zoux doqc. Mienh naaiv se gorngv Saadaan oc, ging-borqc yiem mbuo nyei maengc. Ok, jangx jienv oc. Saadaan ging-borqc dongh wuov mbuo goiv hnyouv gan Ziouv Tin-Hungh. Jangx taux mbuo wuov zanc nyei maengc, dongh mbuo goiv hnyouv sienx Tin-Hungh, gorngv Tin-Hungh, Ziouv Yesu zoux nyei Njoux Ziouv, mv zeiz mienh ging-borqc meih wuov fai? Zeiz nyei lorqc. Ging-borqc nyei jauv maaih i nyungc. Daauh nyungc se ga'nyiec nyei ging-borqc, ga'nyiec mienh nyei ging-borqc. Mbuo gorngv hnangv naaiv, Ne^haa^mi dongh ninh jiez gorn oix ceix caux jienv doic dingc hnyouv daaih oix ceix laatc zingh, maaih ging-borqc taux ninh mbuo nyei ziangh maengc, taux ninh mbuo nza'hmien. Yiem naaiv yiemc yie gorngv deix dien mbuox mbuo mv dauh Janx ging-borqc nyei jauv ninh gorngv naaic, ninh mbuo jiez gorn ceix zingh laatc naaic, ninh gorngv ninh za'gengh qiex jiez haic, mv dauh mienh heuc Saan^mbaan^latv, Saan^mbaan^latv. Ninh za'gengh qiex jiez haic, ninh yaac huotv Yiutai Mienh. Ninh dorng jienv ninh nyei gorx-youz caux Saa^maa^lie Mienh nyei baeng gorngv, Naaiv deix piex haic nyei Yiutai Mienh zoux haaix nyungc laeh? Ninh mbuo hnamv oix ganh ceix jiez naaiv norm zingh laatc zingh fai? Ninh mbuo oix zorqv ga'naaiv ziec bun Tin-Hungh, yietc hnoi hnangv ninh mbuo oix zoux taux ziangx. Ninh mbuo oix zorqv yiem la'faapv ndui zuqc buov jiex nyei la'bieiv longc ceix zingh laatc fai? Mangc gaax dauh Janx, ga'nyiec nyei, buatc taux Ne^haa^mi jorm hnyouv dorh jienv yietc zungv I^saa^laa^en Mienh, Yiutai Mienh oix ceix naaiv norm laatc faaux daaih, maaih mv deix mienh ging-borqc, gorngv duqv doqc gorqv, yie hnamv daaih mbuo yaac duqv buangh nyei oc. Mv daan naaic mv baac mv deix mienh zungv ninh mbuo gapv zunv doic daaih, ninh mbuo zungv daav za'eix oix mborqv Ye^lu^saa^lem Zingh. Ging-borqc taux naaic. Yiem da'feix, yiem da'betv zaang. Mv daan naaic, ninh mbuo zungv sie jienv waac oc. Ging-Sou mbuo yiem da'feix zaang 12, sie jienv waac oix daix Yiutai Mienh. Mbungh jienv ninh mbuo doic, jorm hnyouv fu-sux Tin-Hungh, siev maengc weic mbuo Ziouv Tin-Hungh gan longx ninh, maaih ging-borqc yiem mbuo nyei maengc. Ok. Ga'nyiec nyei, mv daan naaic maaih gu'nyuoz ganh nyei Yiutai Mienh. Ga'nyiec se mbuo gorngv ga'nyiec oc, ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh, mv baac mbuo ganh gu'nyuoz mienh ni. Yiem naaiv 4 zaang 10 yiemc ninh gorngv Yu^ndaa Mienh la'ngopv weic zuqc ninh zoux gong kouv. Ninh gorngv Yu^ndaa Mienh yaac gorngv, Bienh ga'naaiv nyei gong-mienh nyei qaqv mau jienv njiec. Mbaang waaic nyei la'bieiv-muonc camv haic. Yie mbuo maiv haih zorqv, maiv haih zorc, maiv duqv zingh laatc aqv. Ga'nyiec nyei ga'nyiec, ging-borqc, yiem gu'nyuoz nyei maaih ging-borqc. Hnangv mbuo haaix zanc mbuo zoux longx, waaic nyei mbuo gorngv mbuo fungx bun Tin-Hungh aqv. Yie yiem naaiv mingh oix zunv dingc hnyouv gan mbuo Ziouv Yesu aqv. Mv daan ga'nyiec, mbuo ganh gu'nyuoz mienh yaac maaih ging-borqc. Mbuo dangh mbuo hnangv naaiv, Ne^haa^mi nor maiv ndortv hnyouv. Maiv gunv mienh gorngv baac ninh haaix nor zoux. Mienh gorngv doqc ninh, huotv ninh, zoux hoic ninh mbuo, zorqv ninh mbuo nyei maengc, mv baac ninh mv suei. Da'yietv ninh haaix nor zoux, ninh daux gaux. Jangx kaeqv gorngv aqv, ndaangc ninh mbuo zungv, ninh zungv guaax hnyouv taux oix zorc laatc zingh, zungv daux gaux biei hlaax. Mbuo mangc gaax, gueic jienv nyiemv daux gaux bun hnyouv, daux gaux biei hlaax, zuov Tin-Hungh nyei ziangh hoc zorng-mbenc. So ninh maiv gunv deix mienh huotv ninh mbuo, gorngv doqc ninh mbuo, saac yaiv ninh mbuo, mv baac ninh daux gaux. Ninh daux gaux se yiem 4 zaang 4 yiemc taux 5 nyei gorngv nyei doqc mbuo. Ninh gorngv, O yie mbuo nyei Tin-Hungh aac, tov muangx yie mbuo weic zuqc yie mbuo zuqc mienh mangc piex yie mbuo. Tov bun ninh mbuo huotv nyei waac ndortv njiec ninh mbuo ganh nyei m'nqorngv. Tov zorqv ninh mbuo nyei, ninh mbuo jiu bun zuqc mienh guaatv mingh taux ganh norm deic-bung, zoux hnangv zuqc hluv nyei ga'naaiv. Maiv dungx buang jienv ninh mbuo zoux dorngc nyei zuiz, yaac maiv dungx sortv guangc meih buatc ninh mbuo zoux nyei zuiz, weic zuqc ninh mbuo mangc piex gorngv doqc ceix zingh laatc nyei mienh. Ninh mv hemx wuov deix lorqc. Ninh mv zoux hnyouv hoic wuov deix lorqc. Ninh daux gaux hnangv, daux gaux hnangv, tov Tin-Hungh oc, tov Tin-Hungh qaqv tengx mbuo zuqc ging-borqc nyei ziangh hoc, mbuo hiuv duqv mbuo mau, mbuo kaux Tin-Hungh nyei qaqv. Ninh mv daan daux gaux mv baac ninh ging jienv hnyouv. Weic zuqc hiuv duqv gorngv deix mienh naaiv za'gengh zoux doqc hoic ninh mbuo, haaix norm dorngx laatc ninh mbuo, ninh mbuo mv gaengh ceix wuov, ninh mbuo yangh naaic bieqc. So ninh ging jienv hnyouv, ninh gorngv ninh paaiv ziangh hnoi, paaiv ziangh hnoi ziangh muonz zuov jienv mbungh ninh mbuo zoux nyei sic. Mbuo gorngv daux gaux longx nyei lorqc, mbuo daux gaux mv baac mbuo zuqc zoux nyungc cuotv daaih oc. Mbuo kungx daux gaux Ziouv aac, tov tengx tengx hnangv mbuo ganh mv zoux nyungc naaic. Mbuo ganh zuqc ging hnyouv mbungh jienv. Ninh gorngv taux mv daan naaic ging hnyouv mv baac mbungh jienv mbenc ziangx. Mv hiuv duqv gorngv Saadaan haaix zanc bieqc daaih hoic mbuo oc. Ninh se fin-saeng njaaux taux naaic, daux gaux, ging jienv hnyouv, mbungh jienv. Mv daan naaic, jangx longc gorngv taux haaix norm dorngx mbuo mau yiem mbuo nyei maengc, haaix norm dorngx mbuo baamh mienh dongh hanc dongh wuov zoux hoic mbuo, bun mbuo leih go Tin-Hungh, mbuo zuqc zorqv deix pitv dangx mingh, dongh baamh gen hanc nyei jauv, mau ga'naaiv nyei jauv, ceng hlo nyei jauv, deix naaic nduov mbuo leih go Tin-Hungh. So deix naaic mbuo zuqc simv nqoi. Nor da'hmz, fin-saeng gorngv taux mv daan naaic mbuo zuqc lomh nzoih ndaam, lomh nzoih caux jienv jiu-baang doic ndaam hniev haic nyei, dongh wuov Tin-Hungh bun njiec taux mbuo yietc zungv nyei, mv zeiz gorngv yietc dauh haih ndaam duqv dongz. Lomh nzoih nyei gong mbuo juangc jienv, juangc jienv ndaam, juangc jienv ceix, juangc jienv zoux, juangc jienv daux gaux, bun mbuo jangx taux naaic, ninh mbuo, ninh duqv caux jienv yietc zungv juangc jienv ceix, mbuo hiuv duqv mbuo dongh naaiv ninh, ninh mbuo zoux ziangx laatc zingh ndongc haaix lauh, ndongc haaix mbu'ziex hnoi fai mbu'ziex hlaax, 52 hnoi hnangv ninh mbuo zoux ziangx mi'aqv. Dongh hnyouv nyei jauv, kaux Tin-Hungh nyei qaqv, lomh nzoih juangc jienv ceix yiem mbuo nyei ziangh maengc, se bun mbuo jiu-baang haih henv faaux, zieqv duqv taux gorngv Tin-Hungh nyei za'eix hnangv nor bun mbuo nyei maengc. So bun mbuo jangx taux gorngv maiv gunv mbuo ging-borqc nyei ziangh hoc, mbuo mv mangc taux ging-borqc nyei, mv mangc taux wuov mienh zoux hoic mbuo nyei, mbuo mangc taux mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc ndongc haaix yaac maaih qaqv, ndongc haaix yaac maaih hatc maaz. Mienh ging-borqc, mienh gorngv doqc mbuo, gorngv doqc Tin-Hungh, gorngv doqc mbuo nyei Ziouv Yesu, weic zuqc mbuo zoux nyei kuv sic weic mbuo Ziouv Tin-Hungh. Bungx hnyouv oc, mienh muoz-doic. So nqa'haav laai yie setv yie gorngv taux Ziouv Yesu mbuox mbuo ndaangc mi'aqv oc, mbuo naaiv baamh gen, mbuo sienx longx ninh, mbuo gan ninh, mbuo zungv zuqc buangh zuqc kouv naanc. Yiem Yo^han Sou 16 zaang 33 yiemc, Yie hnangv naaiv mbuox meih mbuo, oix meih mbuo caux yie juangc maengc ziangh ziouc duqv baengh orn. Yiem naaiv baamh gen meih mbuo maaih kouv naanc, mv Mv baac gunv bungx hnyouv yie hingh jiex baamh gen mi'aqv. So bun mbuo jangx taux lomh nzoih ndaam nyei gong, mbuo nyei laatc zingh nziex mbaang nyei fai hnangv kaeqv gorngv nor, mbuo lomh nzoih juangc jienv ceix, jorm hnyouv kaux Tin-Hungh daux gaux, zuov Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mv baac mbuo ganh zuqc mbenc ging hnyouv mbungh jienv, mv dungx aengx bun, aengx gauh waaic jienv mingh, mv baac gauh longc jienv faaux. Gorngv dongh diuc hnyouv nyei jauv, ninh gorngv taux wuov norm wuov fangx, mbuo buatc jiex nyei wuov, ciex ping wuov oc, ninh mbuo daic wuov maaih i ziex dauh nyei wuov, mv zeiz yietc dauh ganh daic, mv baac biei biaa dauh daic. Hnangv da'faanh yietc dauh ganh wuov ndaangc daic nor, nqa'haav deix zueiz jienv haaix nor njien-youh gorx oc. Se benx ninh ganh daic, maaih biei dauh zueiz naaic, mv baac ninh ganh nduqc dauh daic hnangv naaic ndongc haaix lauh. Dangh hnangv kouv mi'aqv. Mv duqv lauh. Hnangv nor se biei dauh zueiz naaic, ciex ping naaic biei dauh zungv lomh nzoih daic, lomh nzoih zoux. Hnangv nor se mingh duqv go, mingh duqv taux dorngx. Hnangv yietc dauh ganh hnangv nor, zoux mv taux haaix dauh lorqc. Kouv mi'aqv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo yietc zungv oc, mbuo longc noic muangx. Tov Tin-Hungh nyei waac njiec taux meih mbuo nyei ziangh maengc. So yie se gorngv siepv nyei gorngv naaiv hnangv nor, yie tov wuov fuangx cing-jaa faaux daaih meih taaih deix dien mbuo nyei jauv nor dangh naaiv wuov meih ganh buonv.